Hola, hola, soy Tommy, and today we will learn about those wonderful Spanish prepositions por and para. Ay, ay, ay. But you already made a video about that. Two videos actually. One in English and one in Spanish. Well, three, if you count the German version on my other YouTube channel. And you can watch those next if you need a more in-depth explanation on how to use the prepositions por and para in Spanish. And what about right now? I will make it easy for you because I will teach you over 25 Spanish expressions to use with either por or para. And that's a good start to stop confusing these two prepositions when you're speaking Spanish. For example, por ejemplo. Very good. Let's start with por. Por favor. And we also have por lo menos, at least. Por lo menos ayúdame con mi español. Por lo menos ayúdame con mi español. Eso estoy haciendo. Gracias por ayudarme. Gracias por. Thank you for. Gracias por ayudarme. And why not gracias para? Por means because of. And when we're grateful, we are grateful because of something. That's why gracias por. Thank you for. Gracias por ayudarme. Por suerte, tú me ayudas. Por suerte, luckily. When you're trying to show the way to someone, you can always say por aquí, this way, por ahí, por allí, por allá, that way. What other expressions can we use with por in Spanish? Por ahora, for now. Por casualidad, by chance. Por eso, that's why. Por qué means why. And por eso means that's why. And oh, by the way, por cierto means by the way. Por cierto, ¿dónde están los ejemplos con la preposición para? Pronto, soon. Por lo general, generally. Por Dios, for God's sake. Por si acaso means just in case. And por lo visto means apparently, aparentemente. Por lo visto no hay frases con para. Ahora, por fin, finally. Para empezar, to begin, the question para qué means what for. ¿Para qué sirve esto? ¿Para qué sirve esto? Sirve para escribir. Sirve para escribir. Para variar, for a change, is another expression. Para siempre, forever. Here one can also say por siempre, right? Correcto! Now we have para nada, for nothing. Not at all. No sirves para nada. No sirves para nada. Hey! Sorry, that was only an example. No es para tanto. It's not so bad. No es para tanto can also mean it's not that good. Para terminar. Para terminar. Eso es todo por hoy. The whole list is below in the video description. Muchas gracias. Y adiós.